Tib pab xwb. Tib pab, tib pab xwb. Tib pab. Tseem nyab, tseem nyab, muaj tsov rau hab tsaum nyab. Tseem nyab, tseem nyab. Txaj ka tuaj puas, tuaj luj txaj ke ab vas ka. Txaj ka ab txaj paub txaj ka tuaj txwv yeem laj txwv thooj ne. Tab tom yuav thooj peb tuam yam koj ne hab. Tab tom no tij laug tus ntxhais kwv ne. Koj txaj tij laug heev xwb kwv heev os. Tij laug heev xwb ne. Txhob tais mus lawm. Sab nyab, sab nyab, sab nyab. Sab nyab. Nab txaj, nab txaj tej mus txaum, mus txaum tej mus txaum. Mus txaum rau hais txaum na. 61. Sib coj huab ne, 61 ne. 22 txaj. 22 txaj. 20 txaj yog ib, 20 txaj yog ib ciam, ob txaj no yog 100. 11. 21 txaj. 22 txaj. 11. 109. Peb yog ploj mas ha. Peb txawm koom, ntawm peb muaj xov mus tsaa tib tauj na peb muaj lem, peb nyam paub peb txawm koom. Mas hais tsis muaj cas mas tav kab huam. Ntau lawm xwb, thov tab yog 16 xya pua. Tab yog 12 puas li, 200 pem muaj tab, tab muaj caum, npaim tsaa, npaim tsaa. Tab txaj tag kis na, yim pab txug 100 txwb lawm. Txug puas txwb lawm mas nws tsi, yim pab txug 100 txwb lawm mas nws tsi nyob nyob. Ntag ib tsam nws yug has kuv ib tsam kuv koom txwb puas koj tas kuv muaj puas txwb koj na, yim pab tas puas txwb koj kuv yog kuv coj koj tab koom lub sab kws txog tab koj los moog na. Muaj caum taav, muaj caum taav, txaj tseem maj mas. Tus taab tuaj qaab twb muab huam txob ko, txwb li mas. Muab tua txog thiab los? Kaum tag lawm. Txaj ntau txog yau. Daim no xyaw zaj ob vaav lawm. Kuv tas tseem ua caj xub tas koom yeej tau 12 puas xya vaav ne, tseem ua caj nab kam tau 10 xya pua ne. Peb yog txwb li. Ua mam sawv. Tas 40 no yog txaj nab xyaw lawm. Tab sis ua pluag. Peb yog txwb li. Sawv yog, sawv yog. Koom 32, 32. 30 hais cas. Rau pua, txog yog 900 lawm, 600 ua. Txaj no yog koom 11 ua, txaj koom yog ua. Muaj txaj luj li. Koom rau pua, puas txaj, txaj xev dlai lawm. Ua li 300 li puas. 30 dlaim, yog 30 dlaim leej 600. Nplog lawm, nplog yog. 1.790.000. 1.790.000. Nyiaj no txhoob xau tau npaum no na. 1.790.000 nyab. Tau suav qai na.